بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، سيد الأنبياء والمرسلين، آل كل الصحابة الكرام والتابعين إلى يوم الدين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. القاعدة السابعة. Kaidah yang ketujuh dari kaidah 40, الحر غير داخل تحت اليد. Orang yang merdeka itu bebas, alias tidak terikat di bawah tasarruf, tindak tanduk orang lain. ومن فروعها ما لو حبس شخص حرا شهرا. Di antara cabang permasalahan dari kaidah ini, ما لو حبس شخص حرا شهرا. Seandainya ada seseorang menahan, mengurung, memenjarakan, mengisolasi, حرا, seorang yang merdeka, شهرا, dalam jangka waktu sebulan. فلا يضمن منفعته بالفوات بل بالتفويت. Maka tidak ada ganti rugi terhadap si habis, terhadap yang menahan atau yang mengurung atau yang mengisolasi, منفعته, kemanfaatan atau hilangnya manfaat secara alami dari orang yang merdeka tadi. بل بالتفويت. أي بتفويتها قصدا. Tapi kalaunya menghilangkan manfaatnya sengaja, ada rencana, ada qasdan, maka si habisun ini ada kewajiban ganti rugi terhadap hilangnya manfaat. Contoh, misalkan si habis tadi استخدمه, dia memperbudak si hurran atau mengintimidasi si hurran untuk melakukan satu pekerjaan, terus dia kerjakan. Dikurungnya, lalu ketika mengurung tadi disuruhnya misalnya menyelesaikan jahitan beberapa pakaian. Sedangkan si hurran ini ada jua memiliki kegiatan nang lain. Kalaunya tadi si hurran dikurung secara qasdan untuk menghilangkan manfaatnya, padahal seandainya kada dikurung, inya kawa bausaha, inya kawa mambilupah. Yakanya urang nih mambilupah jadi anak buah dari tukang bangunan, sehari misalnya berapa dapat? Anggaplah misalnya 100.000 harian. Kada kawa inya begawi karena dikurung oleh seseorang. Otomatis ketika dikurung tadi, diisolasi, misalnya 10 hari, 10 hari itu inya kada kawa bausaha, kada kawa maambil upah jadi anak buah tukang. Nah, Bila perlakuan pengurungan tadi qasdan, memang sengaja, memang rencana dari si habisun, malahan si hurron nang merdeka ketika inya kurung tadi ditugasakannya kerja ngapa kah? Lalu hilang manfaat inya, 10 hari inya tekurung kada begawi, menjadi anak buah tukang nang gaji perharinya tadi 100.000, maka nang mengurung ini wajib mendoman 10 hari inya nganggur tadi ketika inya kurung, ketika inya isolasi. Kenapa? Karena al-hurru ghairu dakhilin tahtal yadi. Tetapi kalau inya menghilangkan manfaat si hurron tidak qasdan, artinya bil fawati, secara alami hilangnya manfaat. Contoh, ada misalnya si Ahmad. Ahmad ini handak tulak ke gawiannya, handak tulak ke kantor. Sebelum ke kantor, melewati warung kopi Acil Imar. Di warung Acil Imar itu ada kawannya. Lalu kawannya tadi mengiau, "Wahai Ahmad, singgah dulu. Kita minum-minum kopi dulu." Lalu si Ahmad tadi mau singgah di warung kopi, minum kopi, larut dalam asiknya percakapan, sehingga datang ke kantor terlambat. Ketika datang ke kantor terlambat, di situ ada potongan gaji. Nah, potongan gaji nang hilang daripada si Ahmad itu wajiblah diganti rugi oleh kawannya nang membawai mengopian di warung Acil Imar tadi? Kada wajib. Kenapa? Karena singgah itu kan terserah si Ahmad. Tidak ada paksaan, tidak ada intimidasi. Nang kawan tadi gagawaian aja mengiau, "Ahmad, kita singgahan dulu minum kopi." Si Ahmad mau singgah, asik minum kopi, terlewatkan waktu, terlambat ke kantor, ada potongan gaji. Kada boleh si Ahmad tadi menagih kepada kawannya supaya digantii potongan gaji gara-gara ikam tadi membawai aku mengopi di warung Acil Imar. Ujar nang kawan membawai, Ahmad, ingat aja kaidah kalo, al-hurru ghairu dakhilin tahtal yadi. Rupanya kawan nang membawai mengopi tadi alim jua kaidah ini. Itu ngarannya bil fawat. Tapi kalau nya tafwid, ada unsur paksaan. Menahan kawan tadi, tapi dipekerjaakannya tugas napakah, sehingga kawan tadi ini waktunya tersita gara-gara melakuakan tugas nang diberiakan atau nang dipaksaakan oleh kawannya tadi. Nah, kalau nya tafwid, ini ada kewajiban ganti rugi doman bagi si habisun, bagi si al-habis nang menahan, nang menyita waktunya. Bi khilafil abdi, berbeda kalau masalah ini terjadi kepada abdun. Abdun itu hilang manfaatnya bil fawat secara alami ataupun bit tafwiti, ada unsur kesengajaan untuk menghilangkan kemanfaatan si abdun, ini tidak ada beda. Si habis, si nang mengurung, si nang menahan, atau nang menyita waktunya berkewajiban untuk mendoman. Ya kanya hamba, misalnya tadi bepisah rumahnya lawan majikan, lawan sayyidnya, ketika inya handak ke rumah majikan, maka harus on time, jam 7 harus ada di rumah majikan misalnya. Eh, sekalinya ada kawannya membawai singgah di warung Acil Imun, makan lontong dulu. Mau tadi si budak tadi singgah makan, babaya sampai jam 8 ke rumah sayyid. Sayyidnya tadi marah. Lah, lalu misalnya sayyidnya tadi ada kerugian dari segi pekerjaan gara-gara terlambat si budak datang. Siapa nang maulahinya terlambat tadi? kawannya mambawai makan ketupat di warung Acil Imun. Nah, kawan nang mambawai makan ketupat tadi wajib untuk mendoman ganti rugi nang dialami oleh sayyidnya tadi ketika hambanya terlambat. Nah, jadi masalah budak ini beda dengan masalah orang yang merdeka. Kalau orang merdeka tidak terikat, dia bebas. Tidak berada dalam tasarruf orang lain. Kalau inya mau singgah, berarti atas ikhtiar keinginannya sendiri. Fa innahu tudmanu manafi'uhu bi fawatiha. Maka bahwasanya si hamba didoman manfaat-manfaatnya yang hilang bi fawatiha, sebab hilangnya manfaat secara alami. Ya, singgah di warung ketupat tadi makan-makan, terlambat datang ke rumah sayyid. Habis, walau wati'a hurratan bi syubhatin. Ini syubhatnya syubhat fa'il. Karena idza utliqa, lafaz syubhat ini ditujukan kepada syubhatil fa'il. Bilanya syubhatul mahal ataupun syubhatut tariq itu dimuqayyadi, artinya diperjelas. Bilanya syubhatut tariq dibuati at-tariqnya. Tapi kalaunya semata-mata syubhat, ini maksudnya ialah syubhatil fa'il. Itu sudah kaidahnya semalam sebelum kaidah nang ketujuh kita baca ini. Seandainya seseorang mewato wanita atau perempuan yang merdeka, bisyubhatil fa'ili, dia kira perempuan itu ialah istrinya, ternyata lain. Fa ahbalaha, nang sekali nang tesalah tadi, harau jadi bewisa banar. Fa ahbalaha, kemudian perempuan yang merdeka tadi hamil. Wa matat bil wiladati. Singkat cerita, usia kehamilan sudah sampai, tiba saatnya untuk melahirkan, ternyata melahirkan tadi itu membawa ke umur. Mati si hurrah tadi sebab wiladah. Anaknya nang dikeluarakan ganal banar soko, 4 kilo 5 on jar. Lam tajib diyatuha fil asahi, menurut kaul asah, diat si perempuan tadi dan kemudian diat perempuan tadi tidak wajib bagi siapa? Bagi si pewato. Tidak bisa dikaitkan inya mati itu gara-gara perwatoan seorang laki-laki tadi. Bahkan sebabnya inya betianan itu gara-gara perwatoan seorang laki-laki tadi. Nah, kenapa di sini tadi tidak wajib menurut kaul asah? Karena di situ ada satu kesyubhatan. Ada satu kesyubhatan, yaitu dia tadi tidak tahu, gofil. Ketika dia gofil, maka dia ghairu mukallafin. Lupa, dikiranya tadi itu bininya padahal lain. Dan kemudian perempuan yang merdeka itu kan bebas, dia tidak terikat. Lain kalaunya misalnya dia diperkosa. Seandainya diperkosa, terus hamil, lalu melahirkan, gara-gara melahirkan tadi mati, karena asal muasalnya di samping tadi kesyubhatan, apa, di samping tadi dia itu diperkosa, maka ini mewajibkan diat bagi si pelaku. Tapi satu qil muqabil daripada asah, yaitu sahih, ini mengatakan wajib tetap bayar diat. Walau kanat amatan wajabatil qimatu. Seandainya yang diwato dengan wato syubhat ini seorang jariyah, mati saat melahirkan, wajabatil qimatu, maka si pewata wajib untuk membayar harga budak atau jariah nang mati tadi. Kemudian, walau nama abdun ala ba'irin faqadahu wa akhrajahu anil qafilati quti'a. Seandainya seorang hamba dia tertidur di atas ontanya, di atas onta sayyidnya misalnya. Jadi disuruh menunggui, lalu teguring di atas onta. Tiba-tiba ada maling. Lalu maling melihat onta ada, ontanya besekedup, di dalam sekedup itu sebenarnya ada seorang hamba, malingnya kada tahu. Faqadahu, lalu si maling membawa itu onta, mahirit itu onta, wa akhrajahu anil qafilati, dan maling mengeluarkan onta tersebut anil qafilati, dari qafilah, dari rombongan ataupun kawan-kawanannya. Kemana? Ila mudayya'atin, ke tempat yang golib onta tersebut akan tersia-siakan. Tersia-siakan tuh karena jauh daripada rombongannya. Ada kalanya tadi apa? Tersesat, terombang-ambing, lalu menimbulkan membawa onta tersebut kepada halakun, kepada kebinasaan. Nah, ini malingnya iseng modelnya. Dibawanya, terus diandaknya di tempat nang mudayya'ah. Mbah napa nih jar kita lah si maling ini? Quti'as sariqu fil asahi. Ai, dipotonglah tangan si pencuri menurut kaul asah. Kenapa ya? Karena di dalam onta tadi itu kan ada seorang hamba. Hamba ini masuk dalam kategori malun. Nah, masuk dalam kategori mal, harta. Dan qafilah ataupun tadi rombongan kawan-kawannya itu dianggap hirzu misli. Ketika hamba nang berada di dalam sekedap onta dikeluarkan daripada qafilah, ini sama dengannya mengeluarkan benda nang dicuri dari hirzu misli. Jadi sudah ada beberapa kelayakan untuk seseorang tadi ataupun si maling tadi untuk dilakukan potong tangan. Au hurrun, seandainya pang pulang nang guring di atas onta, nang di dalam sekedup onta tadi itu orang yang merdeka, lalu maling menarik ontanya, diletakkannya fi mudayya'ah, apakah malingnya tadi dipotong tangannya? Fala, ai fala yuqta'us sariqu, fala yuqta'u yadus sariqi. Tidak dilakukan pemotongan terhadap tangan si pencuri tadi menurut kaul asah. Soalnya orang merdeka nang guring di dalamnya bukan dianggap mal. Beda kalaunya hamba. Jadi urang nang merdeka guring di atas onta, dikeluarkan daripada qafilah, teandak di tempat nang mudayya'ah, nang kerap kali situ terombang-ambing membawa kepada kebinasaan. Ini kada jadi persoalan. Babaya sadar ja kita, seorang nang merdeka tadi di mana ini? Di luar qafilah sudah. Dapat malingnya nang membawa inya keluar tadi, mbah dipotonglah tangannya, kada dilakukan pemotongan. Kenapa jadi kada dilakukan pemotongan? Karena urang merdeka itu bukan mal sifatnya. Ada kasus nang pertama tadi, seperti mal hamba tersebut. Dikeluarkan dari qafilah sama dengannya mengeluarkan daripada hirzu misli, dapat pencurinya, maka pencurinya tadi dilakukan pemotongan tangan. Karena nilai hamba itu kalaunya dijual, ini sudah sampai nisab untuk pemotongan tangan. Kemudian, walau wada'a sabiyan hurran fi mazra'atin. Seandainya ada orang meletakkan anak kecil yang merdeka, fi mazra'atin, di sarang macan atau di sarang singa, fa akalahus sab'u, kemudian anak kecil yang merdeka tadi disantap oleh binatang buas, dimakan oleh macan yang meletakkan, fala dhamana fil asahi, tidak ada kewajiban doman menurut kaul asah. Kenapa? Li'annal wad'a, karena hanya meletakkan sahaja itu laisa biihlakin, tidak dianggap membinasakan kepada anak kecil nang merdeka tadi. Soalnya di situ tidak ada ditemukan hal yang membuat apa, ngilernya binatang buas tadi. Karena kebiasaan golibnya kalau ada di tempat nang luas itu binatang buas, kebiasaan lah, kebiasaan bukah inya kalonya melihat manusia. Nah, kebiasaannya bukah ketika melihat manusia. Fala dhamana fil asahi. Kemudian lagi bi khilafi ma law kana abdan, berbeda kalau yang diletakkannya tadi abdan, seorang budak. Kenapa? Karena tadi budak ini statusnya mal, harta. Walau kanat imra'atun tahta rajulin wadda'a akharu annaha zaujatuhu, fassahihu anna hadhihi da'wa 'alaiha la 'alar rajuli. Seandainya ada seorang perempuan tahta rajulin, pada saat itu dia resmi menjadi istri si Ahmad. Wadda'a akhar. Ternyata tiba-tiba ada laki-laki yang lain mendakwa, istrimu itu ialah istriku. Annaha zaujatuhu. Datang misalnya apa? Si Supri kepada si Ahmad tadi. Ahmad, apa? Itu ya kalau Nurul biniku artinya. Nah, ini ngarannya pendakwaan dari si Supri kepada si Ahmad tadi. Mbah, kayapa nih hukumnya? Fassahihu anna hadhihi da'wa 'alaiha. Secara qaul sahih bahwa dakwahan dari suami nang tadahulu 'alaiha ini lah menjadi apa, 'alaiha, satu kemudaratan terhadap si imro'ah tadi. Jadi tidak memberikan efek darar kepada si suaminya nang sekarang. La 'alar rajul. Li'annal hurrata la tadkhulu tahtal yadi. Soalnya orang yang merdeka tidak ada paksaan sebelum inya dikawini. Kalau kaidahnya kan tadi al-hurru la tadkhulu tahtal yadi. Al-hurra la tadkhulu tahtal yadi artinya apa? Sebelum inya dikawini kadada paksaan dari suami nang sekarang. Walau aqama kullun bayyinatan, jadi seandainya terjadi dakwa mendakwa dah, itu nang mudarat si nang bini tadi. Kalau nya nang lakiannya tadi kada kawa dipenjarakan, kalau pang misalnya dianggap maambil bini urang, kada. Heeh. Kenapa? Al-hurrah la tadkhulu tahtal yadi. Berarti memang atas dasar kerelaan si perempuan tadi untuk mau diperusunting, untuk mau dikawini. Padahal inya sadar aja misalnya masih bersuami lawan nang lain. Ya kalau lah. Walau aqama kullun bayyinatan, seandainya nang sekarang, laki nang sekarang, aqama kullun bayyinatan, lawan laki bahari nang mengakui bahwasanya si Nurul itu masih bini inya, lalu terjadilah apa, sidang misalnya, masing-masing mendatangkan bayyinah, bukti fisik bahwa si Nurul itu ujar laki nang tadahulu tu masih biniku, ujar nang hanyar itu biniku jua. Lam tuqaddam bayyinatu man hiya tahtahu, niscaya lam tuqaddam. Lam tuqaddam artinya tidak dikalahkan. Bayyinatu man hiya tahtahu, bukti fisik suami yang sekarang. Lima dzakarnahu li'annal hurrah la tadkhulu tahtal yadi. Nah, sama-sama bukti fisik. Jadi nang ini tadi ada anunya lah, buku nikahnya misalnya, nang ini jua ada buku nikahnya, kawin lawan si Nurul tadi. Siapa yang dimenangkan? Suami nang sekarang. Nang bahari tadi pang bisa jadi sudah terjadi pentalakan. Iddahnya sudah habis, lalu ada laki-laki nang pina baparak lawan si Nurul tadi, Nurulnya mau dengan kerelaannya. Nah, itu pang apa, diboleh jadikan tah tadi. Kenapa jadi Nurul itu misalnya mau kawin lawan laki nang hanyar? Bisa jadi itu pedomannya, artinya sudah ditalak, artinya oleh si laki dan iddahnya habis. Nah, jadi al-hurrah la tadkhulu tahtal yadi. Habis. Kemudian, oh, sebelumnya tadi ada nang meletakakan anak kecil di masba'atin. Wahturiza bi masba'atin an wad'i sabiyyin bi mudayya'atin la siba'a fiha. Fattafaqa la iftirasu sabu'in lahu fala dhamana jazman. Wa hadza bi khilafi ma law wada'a as-sabiyya awil baligha fi zaribatis sabu'i wa huwa fiha, aw alqas sabu'a ala ahadihima. Jadi lah, bilanya misalnya tadi fi masba'atin, artinya tempat nang biasanya bermacan ataupun sarang macan. Kalaunya lah, kalaunya misalnya tadi masalah meletakkan sobi fi mudayya'atin, tempat nang kebiasaan di situ tersia-siakan, kalaunya diletakkan, cuma di tempat mudayya'ah tadi kada ada sibaknya, kada ada binatang buasnya. Kebetulan tiba-tiba karena tadi kadada sibaknya, cuma tabarung lewat situ binatang buas, menerkam kepada si sobi tadi, fala dhamana jazman. Fala dhamana jazman. Kenapa? Karena bi mudayya'atin la siba'a fiha. Kemudian kita masuk kepada kaidah yang kedelapan. Al-qa'idatus saminatu, al-harimu lahu hukmu ma huwa harimun lahu. Harim ini menurut uruf, ma tamassul hajatu ilaihi litamamil intifa'. Sarana pelengkap yang diperlukan untuk kesempurnaan. Harim, tergantung dia harim apa. Harim masjid misalnya, nah, apa-apa sarana pelengkap untuk kesempurnaan masjid tadi. Saluran pembuangan air kotor, drainase misalnya. Al-harim lahu hukmu ma huwa harimun lahu. Atau Ma qaraba syai'a yu'ta hukmahu. Baparak lawan urang solih, maka dianggap solih jua tak, padahal belum lagi misalnya. Atau justru sebaliknya, seorang ini kada playboy, bekawan lawan playboy, diponis urang playboy jua. Biar misalnya apa, playboynya itu playboy yang paling uhu. Tapi kan playboy jua tuh ngarannya. Gara-gara tadi ma qaraba syai'a yu'ta hukmahu. Al-aslu fi dzalika, dalil kaidah yang kedelapan ini, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, sabda Rasul, al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mutasyabihatun. Halal menurut pelajaran yang sudah lewat, antara Imam Abu Hanifah atau kelompok Hanafiyah dan kelompok Syafi'iyah ini ada perbedaan. Halal menurut Syafi'iyah sepanjang tidak ada dalil yang menunjukkan keharamannya, maka hukumnya halal. Jerapah misalnya, napa hukum memakan jerapah? Kalonya menurut kalangan Syafi'i, apabila tidak ada dalil nang maharamakan makan jerapah, berarti makan jerapah tadi hukumnya halal. Kan simpel aja tuh. Adapun halal versi Hanafiyah, al-aslu fil asya at-tahrim hatta yadullat dalil alal ibahah. Harus ada dalil nang menunjukakan bahwasanya segala sesuatu itu boleh. Lamunnya kada ada, maka menjadi haram hukumnya. Nah, untuk kelompok Hanafiyah ini agak sulit mencari sesuatu nang halal. Kalau tadi kelompok Syafi'iyah lebih mudah. Kenapa? Sepanjang tidak ada dalil yang mengharamkannya, maka hukumnya halal. Adapun kelompok Hanafiyah, mesti dulu harus ada dalil nang membolehkannya. Lah. Nah, jadi masalah definisi halal ataupun haram ini sudah lewat di kaidah asasiyah pada pembahasan al-yaqin la yuzalu bisyakki faraji'hu. Artinya disuruh oleh musannif mutolaahi kembali. Itulah bahwasanya ngaji itu harus khatam full. Kada mau pang misalnya ya kanya kitab tak empat jilid, jilid ketiga aja dibaca, jilid ke-1, kedua, keempat kada dibaca, jilid tiga aja. Itu kada mau seperti itu. Atau misalnya mengaji itu kada sampai habis, inggan jilid satu aja, mbah itu ampih. Kenapa? Karena di dalam kitab ini inya kada kama taqaddama kama sayati. Nah, berarti kan ada keterikatan antara nang di belakang lawan nang di depan, di depan lawan nang di belakang. Jadi harus full, harus khatam. Nah, kemudian al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mutasyabihatun. Antara halal dan haram itu namanya syubhat. Syubhat tidak jelas statusnya tadi itu apakah halal ataukah haram, dan tidak ada tarjih terhadap sesuatu nang subhat tadi. La ya'lamuhunna katsirun minan nas, kebanyakan masyarakat umum tidak mengetahui hal tersebut. Famanittaqa syubuhati, siapa yang menghindari, siapa yang menjauhkan dirinya dari kesyubhatan, faqad istabra'a lidinihi wa irdihi, berarti dia sudah menuntut kebebasan untuk agamanya, wa irdihi, dan kehormatannya, untuk tidak terjerumus kepada yang haram. Wa man waqa'a fi syubuhat, karena identik kebiasaannya orang yang larut di dalam kesyubhatan, waqa'a fil haram, dia suatu saat pada akhirnya terjerumus ke dalam yang haram. Karena sesuai dengan peribahasa, as-saghiratu tajurru ilal kabirah, yang kecil bisa membawa kepada yang besar. Artinya apa? Sesuatu yang dianggap biasa, sesuatu yang dianggap itu dosanya kecil, bisa membawa menjadi dosa besar. Wal kabiratu, dan dosa besar, tajurru ilal kufri, bisa membawa pelakunya kepada kekafiran. Nya dimulai daripada nang kecil jua dulu, dimulai dari nang halus, dimulai dari nang sederhana, lalu sampai kepada nang besar, dimulai dari nang mudah sampai kepada nang ada petualangannya alias nang susahnya tadi. Itu kan bertahap. Karra'i yar'a haulal hima, contohnya seperti pengembala. Yar'a, dia mengembalakan ternaknya, haulal hima, di sekitar pagaran. Pagar kebun seseorang misalnya, padahal di luar daripada kebun jua mengembalakan, cuma parak pagarnya. Awak kambingnya di luar pagar, kapalanya masuk ke dalam pagar, maambil tanaman ataupun sayur-sayuran nang ada di dalam kandang. Itulah tadi, wa man waqa'a fis syubuhat waqa'a fil haram. Asalnya bujur, rumput-rumput nang di luar kandang dimakan. Nah, ini bandingannya lah. Rumput-rumput nang di luar kandang dimakan. Saking larutnya tadi kenyamanan lawan rumput, nah, kada sadar kapala kambing ini masuk ke dalam kebunnya tadi. Nah, sedangkan nang di dalam kebun sudah ada pagar, ini sesuatu nang haram. Buktinya tadi apa? Bepagar, artinya dilarang masuk ke dalam pagar tadi, masuk memakan tanaman-tanaman nang ada di dalam pagar tadi. Adapun nang di luar pagar, itu memang hukumnya dulu apa? Lah, diperbolehkan. Nang jauh dari pagar tah. Lamunnya beparakan lawan pagar, ini kaina bisa akhirnya tamasuk ke dalam pagar nang dilarang, nang diharamakan. Yushiku ayyarta'a fihi, yaqrubu, artinya hampir-hampir, ayyarta'a fihi, dia mengembalakan ternaknya, fihi, di dalam itu pagar, di dalam itu kandang. Al-hadis. Kesempurnaan hadis, ala wa inna likulli malikin himan. Ala wa inna himallah maharimuhu. Ala wa inna fil jasadi mudghah. Idza saluhat saluhal jasad kulluh, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wa hiyal qalbu. Ini sambungan daripada hadis nang membahas tentang masalah hati. Hati itu merupakan presidennya anggota. Apabila tadi hati bagus, seluruh anggota bagus. Apabila hatinya tadi kada bagus, maka anggotanya pun kada bagus jua. Akhrajahu Syaikhani Al-Bukhari wa Muslimun anin Nu'man ibn Bashir radhiyallahu ta'ala anhuma, qala Az-Zarkasyi rahimahullah, al-harim yadkhulu fil wajibi wal haram wal makruh. Harim ini bisa masuk pada hal yang wajib, yang haram, dan yang makruh. Wa kullu muharramin lahu harimun yuhitu bihi. Setiap yang diharamkan, dia memiliki harim yuhitu bihi, yang meliputinya. Wal harim huwal muhitu bil haram. Harim yang meliputi ataupun yang ada di sekitaran sesuatu yang haram, kal fakhidzaini, contohnya misalnya dua paha. Dua paha ini merupakan aurah sugra. Fa innahuma harimun lil auratil kubra. Aurah kubra napa? Sau'atani, kubul lawan dubur. Paha ini, Bang, oh, paha, karena tadi inya ini muhitun, lalu inya dianggap sebagai harim daripada aurah kubra. Kalaunya tadi aurah kubra itu wajib ditutup, berarti ma baina surrah war rukbati itu pun wajib jua ditutup. Lintuhutnya pang misalnya lawan pusatnya itu wajib jua, cuma wajibnya Ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Penyempurna. Wa harimul wajibi ma la yatimmul wajib illa bihi. Wa min thamma wajaba ghuslu juz'in. Wa min thamma ay wa min ajli anna harimal wajib huwa ma la yatimmul wajib illa bihi. Wajib membasuh satu juzuk dari raqabah, leher misalnya, warra'si, kepala, ma'al wajhi, disertai wajah, liyatahaqqaqa ghusluhu, agar terealisasi betul ghusluhu, pembasuhan wajah. Lamunnya mampas lalu ukuran wajah, kira-kira ada sedikit nang kada tabasuh, supaya yakin bujur harim daripada wajah, sekitaran apa, area nang berada di wajah tadi, ini diwajibakan jua untuk dibasuh supaya tadi tahaqqaq ghuslul wajhi. Wa ghuslu juz'in, wa min thamma wajaba ghuslu juz'in minal adud ma'az zira'i. Padahal nang diwajibakan mambasuh tangan pada baudu ini hanya sampai ke sikunya. Lah, lalu tabasuh jua adud, satu juzuk daripada adudnya nang di atas pada siku tah, modal ototnya tah. Ini wajib jua. Kenapa? Karena si adud merupakan harim anggota nang wajib dibasuh. Wa juz'in minas saqi ma'al ka'bi, wa min thamma wajaba ghuslu juz'in minas saqi ma'al ka'bi, wajib pula membasuh satu juzuk dari landau kita disertai dengan mata kaki saat membasuh kaki pada ketika berudu. Lamunnya mampas lalu misalnya lawan kaab, kalau pina ada sedikit nang kada tabasuh. Untuk sempurna, jadi harim nang wajib tadi diberikan hukum wajib jua. Jadi sedikit daripada bahagian landaunya dibasuh, dikenaakan banyu udu. Wa satru juz'in, wa min thamma wajaba satru juz'in minas surrati war rukbati ma'al aurati. Wajib menutup pusat dan lutut bersamaan dengan aurahnya. Wa juz'in, wa min thamma wajaba satru juz'in minal wajhi ma'ar ra'si lil mar'ati, untuk perempuan yang merdeka, fi sholatiha. Karena aurat perempuan yang merdeka di dalam sholat selain wajah dan dua telapak tangan, hatta ra'siha. Cuma tidak akan sempurna menutup seluruh kepala kecuali ada sebahagian atau sedikit daripada juzuk wajah nang umpat tertutup jua. Jadi padahal dua telapak tangan lawan wajahnya si perempuan tadi ini bukan aurah. Jadi dibuka pada saat sembahyang. Tapi ketika bemukana, kadang-kadang mukena binian itu, ya kalo lah, sampai ke sini nah, sampai ke pipi sini. Nah, mukananya. Ini kan sudah menutup muha. Karena pipi ini kan sudah bahagian daripada muha. Nah, lamunnya handak mempasakan pang supaya menutup apa? Supaya menutup kepala aja, muha kada. Ini bisa berakibat kepala tadi pun terbuka jua pas parahatan ruku kah atau parahatan sujud kah, tersingkat misalnya apa, tertarik mukenanya tadi. Karena inya tadi mempas, mukenanya tadi hanya menutupi kepalanya aja, di perbatasan pas lalu lawan muha, ketika rahatan sujud kah, tertarik sedikit. Nah, lalu juzuk kepala ada nang terlihat. Nah, maka kalau nya terlihat berarti auratnya terbuka, menimbulkan sembahyangnya tadi kada sah. Lalu balabih ketika memasang mukena tadi. Kada nang kepala aja tah, pipi pun kadang-kadang terbuat, ya kalo. Nah, kenapa? Karena area nang berbatasan ataupun parak lawan kepala tadi ini harim. Harim nang wajib ta, Soalnya kepala saat sholat bagi perempuan yang merdeka ini wajib untuk ditutupi. Al-harim hukmu ma huwa harimun lahu. Sebenarnya juzu sebahagian daripada wajah kada wajib ditutup karena bajiranan baparakan lawan bahagian nang wajib untuk ditutupi, inya pun taumpat jua wajib. Itu perempuan nang hurrah. Kalau perempuan nang merdeka, auratnya sama dengan aurah laki-laki. Lah, sama dengan aurah laki-laki. Kemudian wa haruma wa min thamma harumal istimta bima baina surrati war rukbati fil haidi li hurmatil farji. Haram melakukan istimta. Ngapa itu istimta? Kita bahasa Arab aja. Bima baina surrati war rukbati, terhadap area yang berada di antara surrah dan rukbah pada saat istri sedang haid. Padahal lamunnya misalnya si bini tah dalam keadaan haid, di dalam hadis kan ada isna'u kulla syai'in illan nikah. Lakukan sesukamu apapun aksi, silahkan, asal jangan watok. Nikah di dalam hadis maknanya watok. Isna'u kulla syai'in illan nikah. Hah. Jadi sebenarnya harusnya tah, kalau menurut tadi itu hadis, boleh-boleh aja di sekitarannya tadi. Cuma karena memperlakukan al-harim hukmu ma huwa harimun lahu, inya diumpatakan haram jua. Kalau kebablasan. Ini merupakan tindakan saddu dzara'i atau tindakan preventif. Kalau pina remnya itu nah kada makan bujur, pina iya sudah handak merem, sekalinya belum termasuk kan. Jadi wa harumal istimta bima baina surrah war rukbah fil haidi li hurmatil farji. Karena paha berdekatan dengan apa? Dengan ngitu. Sedangkan ngitu sekarang ini dalam keadaan becek, haram bagi suami untuk melakukan perwatoan. Nah, nang sekitaran ngitu pang tadi ngapa? Iya, contohnya misalnya paha. Paha pun diharamakan jua untuk dilakukan istimta. Kenapa? Al-harim hukmu ma huwa harimun lahu li hurmatil farji. Fakama yahrumul istimta bi wat'il farji, sebagaimana haram istimta dengan perwatoan terhadap faraj, haram pula harimnya. Ialah area-area perempuan nang berada antara pusat dan lutut. Kemudian dhabitun. Kullu muharramin faharimuhu haramun illa harimu duburi zaujah. Nah, setiap yang diharamkan, maka sekitarannya itu pun diharamkan pula, kecuali harim dubur zaujah. Ngapa aja kita lah harim dubur zaujah ini? Wa huwa ma yakunu baina alyataiha. Bahagian yang berada di antara dua iru-irunya. Hah? Bahagian nang bedaging. Itu ngapa ngarannya? Itu harim. Lalu seorang suami, ya kan kayak ini dulu hukumnya lah. Kita telusuri dari awal dulu. Kalaunya suami dah mawato istrinya, nang diperbolehakan saluran depan. Kalaunya saluran belakang, ya jelas diharamkan. Ngapa nang saluran belakang diharamkan? Ya nang alyataihi tadi, nang pokoknya lubangnya itu nah, nang iru-iru di situ ada. Nah, sedangkan iru-iru itu ada kalau daerah nang sekitarnya tadi. Ngapa? Di antaranya nang bedagingnya. Nah, di antaranya nang bedagingnya. Itu haramlah seorang suami untuk taladzuz biharimi duburi zaujah. Kada haram. Boleh seorang suami tadi talazzuz bihi dengan harim dubur zaujah. Nang penting jangan luangnya. Lah, pipi buritnya tadi boleh kada? Boleh. Kalau pang misalnya apa, si lakinya tadi, inya supaya romantis. Jadi bini rahat baharaguan, ya Allah, inya dapurnya mau nang berdiri itu. Jadi kompornya tadi baharaguan berdiri kan. Nah, nang bini rahatan maoseng-oseng, nang laki misalnya di belakang. Nah, itu talazzuz biharimi duburi zaujah tadi kada haram hukumnya. Boleh, boleh haja. Padahal lubang dubur itu diharamakan. Maka jar tadi, kullu muharramin faharimu haramun. Inya di sini mustasna. Nah, inya kada sabarataan kawa dimasukakan. Ada jua nang takaluar. Kama la yahrumut talazzuz bi zahirid dubur. Nah, sebagaimana la yahrumut talazzuz bi zahirid dubur. Sekitar alyataihi lawan tadi zahir dubur, ya nang baisinya, itu pun kada haram. Tapi ketika sudah jadi bininya, kada takajut lagi, ya kalo lah. Wa in harumal wat'u fid dubur kama fit tuhfati wa fathil jawadi, kendati pun haram perwatoan di dubur, sebagaimana keterangan ini tertuang di dalam Tuhfah dan di dalam kitab Fathil Jawad karangan Ibni Hajar, kedua-duanya Ibni Hajar Al-Haitami. Wa yadkhulu fi hadhil qaidah harimul ma'mur, fahuwa mamlukun li malikil ma'mur fil asah. Termasuk di dalam kaidah al-harim lahu hukmu ma huwa harimun lahu, harimul ma'mur, sekitaran tanah yang digarap. Fahuwa mamlukun, maka harim ma'mur dimiliki malikil ma'mur, nang mahidupi tanah nang kada batuan tadi, menurut kaul asah. Wala yumlaku bil ihya'i qat'an. Jadi, si A menggarap tanah nang kada bertuan. Nah, seukuran misalnya luasnya seukuran kitab ini. Seini aja nang ditabasinya tadi. Nah, seini aja nang tabasinya. Kemudian diulahnya misalnya apa? Rumah mampas. Di higanya sini nih masih sabat-sabat, sabat-sabat. Nah, higa-higanya sabat-sabat. Lalu ada orang lain melihat tadi di higa rumah ini mampas lalu nih. Mampas lalu di higa rumah, ada rumput-rumput di situ ditabasinya tadi. Handak diulahnya jadi tanah inya, kada boleh. Kenapa? Walaupun sabat, ini kedudukannya harim bagi rumah atau tanah nang digarap oleh seseorang tadi. Kaya apa ukuran harimnya, jar? Nah, itu ada aja sudah batasannya di dalam kitab fikih. Jadi, kalaunya misalnya tadi rumah mempas, belum ada lagi pelatarannya, nah, kira-kira ada ukuran pelataran. Nah, pelataran tu pulang ada misalnya apa, saluran airnya atau ada drainasenya misalnya, seukuran itu tak. Jadi, ditakdirakan lah. Wa harimul masjid hukmuhu hukmul masjid. Kemudian harim masjid. Harim masjid. Harim masjid ini napa? Ujar Imam Ibnu Hajar, wa ghairuhu, harim masjid itu ialah ma yuhayya'u li ilqa'i nahwi qumamatihi. Tempat yang dipersiapkan untuk membuang semisal sampah ataupun kotoran-kotoran atau debu-debu nang ada di masjid. Laisa kal masjidi, tidak diberikan hukum masjid, ujar Imam Ibnu Hajar. Nah, jadi kembali ke atas dulu, wa harimul masjid, hukmuhu hukmul masjid. Wala yajuzu, kalaunya tadi harim masjid ini sama hukumnya dengan masjid, berarti tidak boleh duduk-duduk di harim untuk melakukan jual beli. Urang bajual obat, kada boleh ja kita duduk di mana? Di harim masjid tadi. Mbah, ada nang gasan saluran pembuangan air, lalu ada kawat-kawatnya di atasnya. Kemudian pulang ada tempat nang gasan misalnya maandak sandal pulang, itu termasuk harim masjid aja tak? Lalu urang bajual obat duduk di situ, bilanya tadi Harim ini hukum masjid, kada boleh urang bajualan di situ. Wala lil junubi, dan urang junub pun kada boleh berdiri, kada boleh bertahan di harim masjid. Ala ma qalahu As-Suyuti, berdasarkan fatwanya Imam Suyuti. Musannif di sini, pengarang ini kitab siapa? Syekh Sulaiman Al-Jarhazi, apa? Syekh siapa? Abdullah Al-Lahaji. Beliau di sini memakai sigot tabarri, ala ma qalahu As-Suyuti. Kenapa ya? Karena pendapat ini di dalam Asybah wan Nazair dhaif. Pendapat nang mamadahakan harim masjid itu sama dengan hukum masjid ini dhaif. Karena itulah tadi Syekh Abdullah Al-Lahaji memakai sigot tabarri, ala ma qalahu As-Suyuti. Ujar Imam Suyuti, hukumnya hukum apa, masjid si harim tadi. Ini sigot tabarri. Kada ujar aku lah, artinya ujar Imam Suyuti jua, kada aku nang mamadahakan sama tadi lawan hukum masjid. Iya, nang tadi apa, Imam Ibnu Hajar dan ulama yang lain menyatakan harim masjid itu hukumnya kada sama lawan masjid, sehingga urang junub boleh bertahan di situ. Urang nang bejual obat boleh duduk di situ. Nah, urang handak iktikaf pang misalnya di harim masjid tadi, kada boleh iktikaf di situ. Dikenakan sandal misalnya duduk. Wa huwa al-mu'tamadu, fatwa Imam Ibnu Hajar inilah yang mu'tamad. Terus wa ammar rohabah, adapun rohabah, rohabah bi fathataini, ini namanya apa? Rohabah teras. Pulatar. Atau apa lagi bahasanya? Anjung kah? Fal jumhur ala addiha minal masjid. Jumhur menganggap rohabah teras tadi itu termasuk masjid. Sehingga bilanya urang junub kada boleh muksun bertahan di mana? Di teras masjid tadi. Urang nang haid, hati-hati kalanya di kampung tah. Mbah, menjamur banih misalnya di alaman masjid, harinya panas, duduk ya dulu setumat di mana? Di teras masjid. Maka dalam keadaan haid, nah itu hati-hati. Nah, atau kayak ini nah, bulan puasa misalnya, madang paman sayur di kampung, ya kalo, nang supaya pina dingin-dingin hawanya, ya nang di pulatar masjid ta. Dalam keadaan haid, nah itu hati-hati. Kenapa? Karena rohabah teras masjid dihukumkan hukum masjid, ujar jumhur. Ujar jumhur. Nah, kalaunya tadi hukumnya hukum masjid, fatu'ta ahkamul masjid. Apa garang arti rohabah? Wahiya ma hujira alaihi li ajlihi, ay tubna, dibangun karena masjid. Bah, lamunnya kada bateras masjid kan apa? Wa yuhawwatu alaiha, dan dikelilingkan masjid, alaiha, atas itu rohabah. Ini takana nang misalnya masjidnya tadi sekelilingan beteras. Ini ada jua nang misalnya sekadar di muka aja teras, ada jua. Wa tattasilu bil masjid, dan tersambung dengan masjid, ma'at tahwiti, serta meliputi masjid tadi. Sawaun ulima waqfiyatuha masjidan, baik diketahui perwakafan rohabah tadi sebagai masjid, am juhila amruha, atau tidak diketahui. Kalaunya nang bakurung segi empat tadi itu tuh jelas masjid jar. Adapun nang di higanya ini pang rohabahnya ini dianggap masjid tadi itu, tahulah, jelaslah perwakafannya tadi untuk dianuakan masjid. Jahil ataupun yakin, tidak diketahui ataupun diketahui, maka itu sudah dianggap sebagai masjid, diberikan hukum masjid, amalan bil zahiri, wa huwa al-zahir at-tahwitu alaiha. Jadi secara zahir tah, misalnya masjid maulah sudah, kemudian ada terasnya, itu pasti sudah apa? Perwakafan teras itu secara lahiriah aja tah sudah itu untuk masjid. Nah, itu secara lahiriah. Nah, iyalah tadi apa? Al-harim hukmu ma huwa harimun lahu. Qarinahnya mana? At-tahwitu alaiha, meliputinya masjid terhadap itu rohabah. Nah, kemudian al-qaidatut tasi'ah, ini kaidah yang ke-9. berapa? Sembilan. Idza ijtama'a amrani min jinsin wahidin wa lam yakhtalif maqsuduhuma, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma yassir lana umurana, umurad dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala